Rohingya noujuwan bái boin, húciyar murubbi ókkol, akolmon ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya onorar sámme yunitir uore kissú hotá hoitó mone hoór. Añár topikor gaunzing óibode Wake Up Rohingya for Unity. Bái ókkol, tuáñra zano, uggúa manúicottú zudi zekkán beyaram ó, beyaram íba loiyóre foilla sátomma dhaktor hánat za. Bazu cómot dhaktor íbaye beyaram yíanoré siní nofari, daba diyat táke, dabai beyaramma háto táke. 1 mac, 2 mac, 6 mac, 1 bosór zagói, beyaramor gá beyaram roó giyé goi, dabair gá dabai hát así, fucár gá fucá horot así, aññí dukkót fat así. Akérittu uggúa endilla bála dhaktor ore zai fore goi, zibáye sóço mikká uggúa dabai de, hé mottor gom ói zagói. Endilla ekkán jinis beci maincór ore ói táke. Hás goríyore zetará niki duniyar torokki yafta dec ókkol noó de endilla koum ókkol asé, éçe yían beci ói táke. Same endilla añára Rohingya koumottú beci lamba thaim óite boro uggúa kensaror dhílla beyaram óiye. Beyaram yían ki yían hoilé, Bormaye zulum gorédde ineri. Bormaye zulum gorédde aziya to noó, furana óite zulum gorér. Eddur nozai. 2012 maidde dóriyore Aikya, Fatturkilla, Mamra, Cokto zaga ókkol inor maze beggún gór forat di félaiye. Manúic begór ói giyói. Tuáñra beggúne oin dóijje de deikkó. Lekin héyal raikkó, oin ín górot dóijje de noó, oin ín tuáñrar fiucaror maze dóijje de. 2014 aiyóre Bormar raza Thein Sein aiyóre hoódde ki, hoódde Rohingya koum ín hoódde Bangladecóttu aiccé de. Ín eçe rifuji, maigrent, muhajir ókkol bekanuni gorí legai di UN ottu loi zaibálla buli bebosta goron san UN or ham. Mani tuáñra e decótta no hoiyóre elan gorí di félailo. Ibá ar uggúa. Yar bade beci deri no zai, 2017 aiyóre Mongdu, Busidong, Rasidong ekka gór forat di manúic ókkolore mari dafai doriya fari manúic ókkol Bangladec ai foóñiccé goi. Report, kissú report ot legodde 25,000 foijjonto manúic mari félaiye. Manúic ehón Bangladecot ai foóñiccé. Zulumore goindó sailé ekkán duiyan beci asé. Lekin Bangladecóre kúle aiyóre tháar faidde, ó, Bormaye añáráre zulum goittó de, ítara añáráre decóitta buli no gunitó. Hétolla añáráre íñsa goittó de, zulum goittó de. Yían yá buzí farir. Buzí fari baade ki hoódde, añáráttu ham kiyólla gorá foredde endilla óile, zulum hótom óibella. Toi kiyóre target rakí goijjúm? Tóile añáráttu gorá foredde manúic decór baáre aigiyé de ín keéngorí decór bútore foillé sáte mazé zaibói. Kiyólla decór bútore no tákiyére ítar zudi sis, raitor hotá hoilé honó faida no. Decór baáre. Decór bútore zagói foribó agottú. Decór bútore zaiyóre dui lombor ma ki gorá foribó? Ítarattú sitizen hísabe Bormaye mani loón arekbar, yíanolla ham gorá foribó. Toi yían sitizen hísabe mani lole Borma governmente tuáñre sikiuriti dibó, baade sefti dibó, baade tuáñre hássabra goittó dibó, pasport dibó, ekka ekka aza goittó dibó, tuñí gór bari kini fariba, bizines gorí, mosjid madrasa bañdí fariba, ín gorí, ín hoóde sitizenship rait. Tóile añáráttu ham gorá foredde duiyanolla, zulumore hótom goríbolla buli. Ín yá tháar failam. Te barir maze zulumor hotá hoilam deri na. Kintu ei zulumore hótom goríbolla Rohingyaye furana óite kucíc goredde. Tuáñra só, Borma azad óiyore cúru goríyore añárar Rohingya koume siyasi parti bani saiyé, maincé bútho diyé. Sorkari zin parti asé, ínor bútore Aung San Suu Kyi r parti ma goliyore búthot lagiyé, bút diyé. Militari parti ma de goliyore búthot lagiyé, añárar koum pablike bút diyé. Toi palimenot boiyore hotá hoi saiyé, en gorí saiyé. Lekin ahér notija no nile, result nai. Decór bútore, decór baáre zetará giyé goi manúic, tará ei zulumore hótom goríbolla buliyore, nizor raitolla buliyore, Organization ókkol bañdí saiyé, maincóre zai zai buzái saiyé, sanda maiggé goi, tuáñgor dec ókkolot zaiyóre aníyore kissú mosóit modorsa baindé, tará háiye loiyé, bout maincór activities ókkol goijjé. Yar bade sádde no. Hátiyar zoriya de endilla organization ókkol bani saiyé. Kissú kissú ham tam goijjé, yar bade sádde tará nizor gá nize mariyóre azi giyé goi. Hótom ói giyé. Zulum, zulum táki goi, mehénot kissú óiye, kissú thaimor bade zaiyóre ki ói zagói? Zulum óiba tái zagói, mehénot zetará gorér organization ín hótom ói zagói. Ki biyaram ki óiye de? Mehénot asé de gile, zulumore hótom goríbolla kucíc solor de gile, añára zulum óiba hótom gorí no farir ke, keén óiye de añárattú? Toi íba ki óiye de hoit faro né? Ó berammaiye dhaktorore giyé, dhaktore dabai bout kucíc gorí di saiyé besara. Lekin gaa mozim no fore de, dabai íne biyaram íba gom no goré. Gaa mozim foribálla, e koumor biyaram ínore hótom goríbálla, dabai uggúa bicí bála dabai asé. Íba sára, tablet íba hón sára Rohingya koumottú honó rasta nái. Zedún mehénot goijjé ín honó háraf no, hátiyar dóri saiyé, organization gorí saiyé, umbrella organization bani saiyé. Beggún bála ham. Lekin faida no de, result no dile. Kiyólla? Eçe ekkán jinis baki táki giyé. Íba óilde ki hoilé, koumor bútore unity nái. Unity sára tuñí hátiyar dóri faribá, organization bañdí faribá, umbrella organization gorí faribá, lekin ham solibó, result no nilibó, notija no foóñsibá, tuáñrar ham strong no óibo, tuáñrar ducmone estemal gorí faribó, ze honó somot mazé tuáñra ziba plan loiba fail gorí di faribó, tuáñrar bútore zodi se unity nái de óite gile. Toi tuñí sual gorí faro na bóle, Rathore sáb, eto bosór baade íba guk ki hoila? Íba unity baade to no buzílam, íba English lofzo. Ó, Arobi maidde hoile wahda otóba touhid en hoó. Yíanor maáni óilde ki, koumor murubbi, lidar beggúne mili zuliyóre siyasi faisala ek awaze loi faron. Siyasi awaz ekkán on. Kiyá? Koumor zedún manúic ham gorédde asé, beggúne zodi se dile itminan óiyore koumor future olla ekkán siyasi faisala lode óite gile, yíanor asór fura koumor maiyafua, morotfua, gura, boro beggúnor uore fore. Koumor bútore organization zin asé, hátiyar dóijje zin asé, ekela ekela ham gorédde zin asé, ín beggúne kebela thík gorí fare. Íne beggúne light fa. Aste aste koumor sofina yían en babe solibó de destination mazé foóñsibálla buli ekkán bebosta. Yían zetodin foijjonto koumi siyasi unity yían ai no fare koumor bútore, etodin foijjonto koumor mehénot beggún borbad. Na bóle, Rathore sáb, arekka sáb bori hoó, añára gom gorí no buzír. Accá, tóile añí tuáñrare hoggúa mesal di. Unity hoó de íba, háli siyasot no, hár zagar mazé unity asé. Tuñí business gorór eçé unity óit fare. Tuñí mosjidot gile ebadot gorór eçé unity óit fare. Tuñí defense gorór hátiyar loi eçé unity óit fare. Tuñí siyasot gorór eçé unity óit fare. Mesalor torore, tuñí nomaz forór, ebadotor mazé asó. Zei decót táiba táko, ziyót táiba táko, zomin yíanor maidde, lekin foribá hoikká? Saudi Arabor mazé de Kaba asé de, ikká firi nomaz foribá. Te yían zere ki dehá zaibo, tuáñra beggún ek de yían buzá zaibo. Dui no, ektelaf gorí no, yían buzá zaibo. Ebadotor maidde de ki kebela thík gorí diye, siyasot, ela siyasotor hotá fela rakó. Endilla tuñí, añára to sóço koum. Ekkána gorí ficcá aiyó, añí tuáñre hoi. United Nation ziyán aijja UN hoiyóre fudúa duniyar maidde nam dóille maincé hókumotor nam uddúa hoórai féle. Íba uggúa tonzim yá. Tonzim íbar nam ettór boro ói giyé. Íba banaiyé de 1945 or maidde. Hoóñtte banaiyé de hoóit faro né? 1945 or age de duniyar maidde dec ókkol bicí asíl. Fottí dece nizor nizor siyasi faisalare loiyé, oinno decor loi mocuwara goron sára. Tar baade ínor notija ki óiye? Ekzon ekzon lorai goijjé. Dec ókkole foóila ek lombor boro alomi jong óiye, dusra lombor alomi jong óiye. United Nation or boro ziba chief officer asé, UN or head ziba asé, íbaye hoódde ek thaimor maidde, hoódde 40 million manúic, military no, ene normal manúic duniyattú hótom ói giyói, ei ek lombor, dui lombor lorai inor zoriya. 20 miliyon foijjonto fouj hótom ói giyói, becbák Yurop edde Raciyar maze. Ítara hoódde, "Ó mari be ki tamacá óilo. Yíat añára beggún zaiyum bi." Añárattú duniyar dec beggúne mili zuli ekkán siyasi, ek awaze siyasi faisala loi fare de endilla ekkán platform toiyar gorí fara foribó. Ei akérottú ei 1945 ot maze UN banaiye de. Manúicor zorurot de, unity sára honó rasta nái de. Unity no tákile 40 million plus 20 million, 60 million population dóngco ói zai fare. Tura thaimor bútore. Raciya edde Yuropottú fosal óiye sógin, ítara beggúne hoó. UN boni aiccé, unity banai dé, siyasi unity. Óibella buli ar. Arekkána gorí Muslim world or bútore aiyó. Muslim world ore ei UN bononor baade, lorai hótom onor baade, beci dec ókkolore British e zettót mazari di félaiyé, sóço sóço dec ókkol beci nilli. Ehón fottí zon to gar gorom. Fottí zone nizor nizor faisala, siyasi faisala loito sá. Sá de sóço sóço dec diye de, iún to hótom ói zaibo, endilla ekkán demak ma buzón zaicce. Tara ki hoiye no hoó de Muslim world beggúne miliyére, country ókkol miliyére, ekkán boiyére ek awaze siyasi faisala loi fare fán añáttu uggwá platform or dorkar. En hoiyére ki goijje? OIC hoó de íba banaiye ziba, tuáñra añára beci siniya. Íba banaiye de kiyólla? Muslim world or maze 57 countries asé, in beggúne mili zuli ekkán siyasi awaz create gorí faribálla, ekkán decision loite asan óibálla buliyére OIC re banaiye. Elle Arob ókkole ekkán banaiye. Arab League buli hoiyére, ar imal Jamiatu Duwal Arabiya buli hoó. Tara yó Arob ókkole mili zuli ekkán siyasi faisala loibálla banaiye. Mesal ókkol dile beci asé. Ekka Bormar bútore zo. Bormar bútore Arkanor añárar ziba Mog bái asé, e Mog bái iíno beci duk faiyé lamba thaim ot. Siyasi mamalar maze, ítarattú siyasi party ókkol beci, tara to abar register gorí gorí fare, añára to register goijjé no de, tarattú siyasi party yó beci, organize yó beci, haçahaçi maramari yó beci. Akérottú ítara hoó de no óibo. E añára zodi se koumor future sai de óite óile añáttu siyasi awazor maze unity ana foribo, siyasi decision beggúne mili zuli loi faribo. Ezzon loi ezzon hoijja fosad in di táite boi táile koumor future hótom ói zaibo. En hoiyére tara ki goijje? ULA hoiyére uggwá unity siyasi organization tara banaiye. Zedún siyasi party ókkol asé, organization ókkol asé, beggún iyót boiyére tara ekkán siyasi faisala lo, koume beggúne fúne. Eddur no, íba to siyasi, defense or maze, defense or maze unity óit fare. Tuñí dehór, Europe, America, Turkey, beggúne miliyére NATO hoi uggwá banaiye. Kiyólla fottí ekzon, ekkán ekkán dece zodi se nizor nizor faisala loiyére defense cúru gore, to ducmone hái félai faribo. Ítara hoó de no, añára beggúne mili zuliyére ekkán faisala loi. Zeçé ducmone hamla gore, ítare zaiyére maijjum bái, beggúne mili zuli maijjum, 71 ot bade maijjum. Te ítara NATO banaiye, kamiyab ór. Arkanor maze yó so, añárar Mog bái ókkol, hé? Ítara yó ene 20-25 party ttu hom no, manúic uçá hale óite ítarar party ókkol foridde, e hátiyar dóijja party. Ine ham goródde beci deri ór. Ítara ezzone ezzonore mare zendilla, añárar ine ezzone ezzonore mari fúrai félaiye, ítara yó ezzone ezzonore maijje, ódore mariyére ezzone ezzonore fúrai félaiye, endilla beci óiye. Inottú ítara sobok foijje, fori bade ki goijje? In beggúnore joma goríyére, eggúar bútore golaiyére uggúa banai félar kucíc goijje. Íba óilde defense decision ek hátot ói faribálla, ek awaz ói faribálla, ektelaf no tákibálla. E hoi uggúa nili aiccé aijja, ehón dilla kamiyab ór ítara dekó tuáñra. Iín beggún óilde ki unityr mesal. Te tuñí hoit faro bái ókkol, Rohingya koum, Rohingya awam ókkole añára sóra hale óito dekídde. Hóde Arkanor mazé de Musolman beggún ek awaz ka ói no farer, ek zagat boi ham ka gorí no farer, tarar bútore unity ka dehá no zar. Endilla hámica kowat asé de añára sóra hale óito fúnir. Yián óilde awamor demand. Time to time awamor demand accíl de ki koumor bútore unity aá foribó hámaha. Aón sára honó ham koumor future ói no fare. Awamor demand yián accíl. Bolke awame demand goitte goitte leader ókkole, Rohingya leader ókkole no fúner fon lagere, ítara social media faiba de awaz, WhatsApp or mazé awaz di di gail diye, picture ókkol banai banai gail diye, dhoilla bodhoilla háraf picture ókkol, nam dóri dóri gail diye, bout dhoilla goríse awam ókkole. Kiyólla? Ítara ziyán fare yián goijjé deri. Akér tarar moksud bála gorí no zailleyo. Ki goijjé de? Unity faibálla. Koumor siyasi awaz ek ówa foribó, yián hoibálla. Kucíc yián goijjé. Lekin result, notija óilde ki, fura Rohingya koumor lidar Borma azad óiye de óite cúru goríyore aij foijjonto decór bútore ham goijjé, decór baáre ham goijjé, dhoilla bodhoilla ham goijjé, unity anar maidde fail ói giyé yián dahá giyé. Ei unity íba aiyón sára Rohingya koumottú ze beram óiye, beram íbar elaj ói no fare. Ei unity r anonor responsibility, zimmadari hono ekzonor no, lidar o no, awam o no, fottí ekzon. Bái ókkol, añáráre, añárar lidar ókkole fail óiye, añárar koumor demand ó yián asé, tar bade yó añárar issue, añárar right olla buli yián sára hono rasta yó nai, dabai ba há foribo de yián buzí, OIC yó bout mehénot gorí di saiyé. Ahér añára unity sára aij foijjonto gonda goli goli tho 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 durir, ekela ekela hotá hoir, nizor siyasi abossanore ek gorí no fari, unity ani no fari. Ar hotodin bái? Wake up. Setan Rohingya koum. Fottí zone nizor nizor zimmadari ze ziyót asé, iyóttu tiyai adai gorí dóti gile, añárattu unity fon yián hono beci boro ham no, añára unity fait fari. Keéngorí faibo tuñí sual goró. Añí tuáñrare sámmor video clip areggúa banaiyóre tuáñrare keéngorí faibo yián rasta daháiyum. Entezar goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.